¿Cómo están amigos? Bienvenidos a un video más de Autotrónica Tech y seguridad total vehicular. Bueno, en esta ocasión tenemos un tablero de un Sail 2012, el cual tiene o presenta el siguiente problema. Miren, ustedes pueden ver que la parte de las revoluciones nos marca bien. Se mueve el sensor de velocidad y la partecita del odómetro nos marca entrecortado, entonces nos marca números menos. Miren, vamos a encenderlo nuevamente y nos marca números menos, ¿verdad? Entonces vamos a tratarle de dar solución a este tablerito que es de un Sail 2012. Listo amigos, continuando con nuestro video. Como recuerdan, el tablero del Sail 2012, la pantallita estaba entrecortada, entonces ahorita le vamos a dar energía a nuestro tablerito y vamos a ver la parte del kilometraje, que ya está marcando correctamente, está sin ningún inconveniente y nos da el kilometraje que estaba. Vamos a apagarlo, vamos a encenderlo nuevamente, se carga todos los números y miren, está funcionando al 100% nuestro tablerito, ¿no? Este es un trabajo más de seguridad total vehicular y Autotrónica Tech.